Justice! We want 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 justice for! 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 Neli dak the ningjeji aphrang nanglitum media atum aphan, nelitum nangkachopha ateng pen nanglitum kevang apot, neli deng aklong pen nanglitum aphan deng aklong pen choro ponlo. Lalo te ba pini nelitum Ru Semsonsing Ingti a-statue avir biri along nelitum Late Bidya Ingtipi alai aphan chikimo ponlo. Kopi pusi nelitum chikimo pon ako mate nalo ilitum theklong prolong. Dimoso along ilitum LT company pu along alali abangke dukan si kebidundun. Alali abangke la bedan ajil dinglo ato dukan kebidundun. Amatsi ana aphan kobale, lapu aphu kahelo, aphu kahelo atum abang, bang thong chira chara atum aphan chulam re de kara papathi dodo. Laso apotsi nelitum pini ladak Molongkom Meji along pini song pu chibu pele nelitum. Ladak abangke pele an atum do, ilitum kaprek kaprek atum ta do, ilitum kaprek akhai ta do. Halatum abang, nelitum kapachini alamthe abang lalo. Nelitum aphong aphong ilitum Karbi aphan lapu-an nangkerang rem. Lapu-an ilitum Sumila Ronghangpi pen lake pholok, lapu-an ta ilitum aphan lo anta phover lang. Ram ram ta ta pine bira ta lapusi phobom lang. Pini ke kobare ke thi dolo. Pilap ke kobare le thiji, laso si nelitum ra chora bom lang. Apotsi neli kachoro neli kangtung abang lalo. Pini ilitum ladak CM Tuliram Ronghang, lali ke Karbi Anglong Autonomous Council CM lo apotsi. Lali aphan nelitum akerang sedet lapu ke kali pini kipu abangke. Lali helo lali power Karbi Anglong abangke lali helo ja, lali jakong lo kethelai abang lo ladak abangke. Lali pini ata ilitum Karbi kesung along abangke lali justice kapalongpi abangke la nelitum la theklongle. Kobale aphan pu rapdet, dobale aphan pu rapdet, lasi ilitum Karbi atum abangke pajutkok lapusi neli thekdamlong. Lapen lasi Tuliram Ronghang aphan neli kachoro neli dethot dethot abang lalo. La justice abang ilitum aphan phasi pivek nangji pusi nelitum ahin pen, ladak Molongkom Meji ahin pen alari aphan choro neli padikrim lo. Lapen Dimoso a-CM aphan sitame nelitum kachoro neli pon tarap the abang lalo. Lali abangke Dimoso a-district along CM lo. Lali abangke choro lali power dolo apotsi lali prapjin pen laso ajai vek abang ilitum justice la palongpivek nangji. Lapen ilitum ladak man kedo CM Himanta Biswa Sarma, alali abangke la-an lo, alangtum BJP asorkar abang alangtum si pulo ke. De, aloso aphan rai nangji, school pachali nangji pu alangtum alamthe enponlo ke. Kopi pusi lo pata aloso aphan rai thekthedetlo. Kithi, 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 kithi. Bang ko-an masi rapdetpo, bang ko-an masi pathidetpo. Ilitum iso ajir atum aphan ilitum aphan lo pata, lapu domicile apuni kali. Labdas ra, Logang ra thirolo, Chera ra, Ramrata ra thirolo. Pera atum ke chora rep pathirot, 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 pata ilitum justice pu lo pata longledet. Lapu masi justice longvek nangji. Lasi BJP sorkar, lali atum alo jakong kethelai lo, apotsi non abangke latum chipu. Volo abangke, lo abangke, ilitum alo BJP asorkar lo kethelai jakong ke-ong-ai lo pusi latum chipu. Bonta lo pata Karbi Anglong arat ke lo pata kithi arat atum aphan ke lo pata latum justice pi thekthedet abangke le dunglo. Lapen Karbi arat aphan neli kachoro neli kangtung abang lalo. Pini ke kobare ke Bidya Ingtipi thirolo. Pilap ke laso ejir dok kithi pore, pilap ke laso ejir dok kithi pore. Latum kachisong la. Be, chisongpo pilap chisongpo isabri, pilap chisongpo la isabri. Lapu chokchelo. Kachisong abang lo ithu lapu ilitum. Pini abangke ladak ilitum abangke bangpi bangkrong vek ilitum kachiru rong lal abangke neli chetherak meme alam lo lake. Nelitum lo ada ilitum kachirapdun. Ada ilitum ilitum Karbi kalilo. Ada ilitum kaprek a-tribe do si ilitum ada kachirapdun pini. Ladak abangke kobale community, kobale to plak pe divide ave dak abangke. Rape is rape. Lake kobale community, Karbi community, Bihari community, ladak abangke ave pusi kerang rape lo pulote lake BJP sorkar latum justice la palongpivek nangji. Lake Tuliram Ronghang lake chepidak chot abangke chokchelo masi justice longle pulote lali Karbi kalilo pusi neli badu justice palongvek nangpo lali. Jongsi palongle lang pulote, bo kopine kesungji, kopine ilitum lapu phobompo pusi neli prapjin pen choro neli alamthe abangke lalo. Lasi justice palongvek nangpo pusi neli lamthe abangke neli latum aphan choro neli padikrim lo. Lasi aphrangsi media korte atum aphan akiru pilo, alanglitum kevang pen ladak nangcherapdun apot labangso message dak All Assam mate pirthe adang pachethangji aphan. To lasi neli thihek pen kethan kangtung mate kaningjedun kangtung ke la-anlo je non hetjong ilitum Sabina Engtipi. Alangli ke okorjang ke kalilo, alangli ke achor arup dolo, osomar dolo, bonsitame alangli kopi apotsi la kachetong nangkoklo. Lake nelitum ning dukpiklo, nelitum dak Volongkom Aji mate Langpher puchot kalilo, lapusonsi Karbi Anglong East West lapen ke Dima Hasao kadokave Karbi pen akaprek a-community atum an sitame labangso apot aning aduk chipilo, lapen nelitum ta pini ning duksi pini ladak milur kaidunlo. Lasi non neli kipu abang lahenlo je, ilitum kopi apotsi lapuson kachetong nang pulote, ilitum Arleng atum mate ilitum tribal atum, ilitum kamatha kangdai pulo, lapen ke isi abang ilitum keduk ong apot ma puta neli mathalo, tangka aphan kepathe ajoinelo. Athema tangka asap asup ajoinesi pini lapuson apran kedam nanglo. Lasi neli kadokave aphan kachiningriji je la Karbi Anglong do-an arat aphan, lapen ke kadokave akaprek a-community atum an aphan sitame kachiningriji lahenlo je ilitum tangka pathe nangne. Tangka ajoine ilitum jongsi pathelo pulotangte lapuson akesung si chetongji. Lasi non nelitum kachiningri mate non nelitum pini ladak kachingrum pen Autonomous Council aphan ta nelitum kipuji ke lahenlo je la justice abang ke nanglitum si ardi nangpidun nangji. Athema nelitum ke chesonglo, arni kevang sitame chesongbomlo, bonsitame chesong chesong kedamtang Nomrota, lapusonsi Nagaon a-case along pusitame haladak ta ingsamrilo, lapusonsi kedamtang ta kangsamri pangsamri dolo. Pi apotlo pulote dak nelitum Autonomous Council a-CEM mate Karbi Anglong team atum nangcherapdun avedet apotlo. Lasi nelitum nanglitum aphan pini pressure nangpi asonlo, nanglitum non pen abang nanglitum labangso Sabina Engtipi alangliphan apran karmutdet keche kebe atum, halatum aphan nanglitum prapjin pen la inut banghini kelongle atum aphan nepra nanglitum latum aphan capital punishment pivek nangji. Nanglitum jongsi capital punishment pipe pulote kevangjilang arni ta lapusonsi do-olang, komat tong, komat aphan tong lapuson keplangji ne. Athema latum tangka poisa do, tangka poisa mo pen ta neli pulo dukpik Karbi atum, inglong aso atum tangka pensi latum aphan baisi lapuson nangnambompo. Lapen ilitum ingjir atum ke lapusonsi apran dam nangbompo. Lasi neli chiningriji lahenlo je prapjin pen latum aphan arrest ra, latum aphan nepra, latum aphan aron ateng pen capital punishment pira, jate mo non phit kevangjilang arni ke lapuson kachoklemkledetji aphan, lapuson kachomatha haihedetji aphan kachoklem aphrang sitame batai pharo alanglitum mathasi lapuson choklempo. Lasi non ilitum chini labangso akam nangklem ta ilitum dak Karbi Anglong mate Dima Hasao a-citizen kali, alanglitum angtan pen kevang atum. Lasi neli pu abang lahenlo je ilitum angtan pen kevang atum aphan ilitum cherepik nangji, lapen angtan pen kevang atum aphan ilitum lasi ladak industry thang ason ason lahai ilitum alongri along nangpalut pen kepik abang ke me-o-e. Lasi penang an political asong atum sitame halabangso kachesong dolo, angtan pen kevang atum aphan ilitum khang nangji, ilitum longle pek nangne pu. Lasi non ke lahai ilitum longle kepek apotsi lahai ilitum lahai kepho nang. Lasi neli thihek pen ako akejutsi neli ako kachiningridun thui lahenlo je CM akehai Tuliram Ronghang nangli haladak Dima Hasao a-CM pen chingkira nangli prapjin pen latum aphan nep ingnang ra nangli halatum aphan aron ateng pen capital punishment pivek nangji pusi neli chiningrilo. Kardom. আমি hope even foundation পৰা আমি আহিছোঁ। আমি যেতিয়া এইটো ঘটনাটো শুনিছোঁ, আমাৰ বৰ দুখ লাগিল কি আজি আমাৰ এই ছোৱালীবোৰ ছেফ নহয় ইয়াতে। ইমান পঢ়া লিখা কৰি পেলাইও সিহঁতে মানে ছেফ নহয়, ক'তবা যালেও সিহঁতৰ ভয় ভয় লাগে। কেইদিন পাছত কেইদিন এইবিলাক যে ঘটনাকেইটা হৈ আছে, সিহঁতে এইবিলাক চাই চাইও সিহঁতে শিকিছে, হ'লেও যে ক'তবা যাবলৈ সিহঁতে চেষ্টা কৰিব যে এইবিলাক কৰিব, সিহঁতে ভাল কাম এটা কৰিব, সিহঁতৰ সাহস নিদিয়ে, এতিয়া ছেফ নাথাকে। তো আমি চবক এইটোৱে কৰিছো যে অনুৰোধ কৰিছো যে আমাক ছাপোৰ্ট কৰক, এনেকে আমি জাষ্টিচ লাগে যে ছোৱালীকেইটা ক'ত বা একো কাম, সিহঁতৰ মা দেউতাই ইমান পঢ়াইছে লিখাইছে যে আজি ইমান কাম সিহঁতৰ আছে, সিহঁতে পঢ়ানি লিখনি কেলে কৰিছে, এডুকেশ্যনটো কৰিছে, যেনেকুৱা ভাল পোষ্ট পাব, সিহঁতে এডুকেশ্যনৰ যোনটো লাভ কৰিব চায়, সিহঁতে ভয়ত নেযায়। তো সেইকাৰণে চবক যে আমি অনুৰোধ কৰিছো, জাষ্টিচটো লাগে আমাক। ছেফ নহয়, এজনক চাই চাই যেতিয়া সিহঁতে এইবিলাক সিহঁতৰ লগত এনেকুৱা হৈছে, সিহঁতক জাষ্টিচ পোৱা নাই, তো আৰু এজন ছোৱালীয়ে ভয় পায় যে জাষ্টিচ পালে কি হয়, একো হৈছে আমাৰ লগত। যেতিয়া জাষ্টিচ পাইছে নাই, সিহঁতে ভাবিব আমাৰ লগত মানুহ আছে, যে আমাৰ লগত এনেকুৱা হৈছে, আমি ভয় কৰিব নালাগে। আমাৰ লগত হৈছে, আৰু এজনৰ যেতিয়া এইবিলাক চাই চাই আৰু এজনৰ ছোৱালীয়ে হিম্মত সোমাব ক'তবা যাবলৈ, একো কাম কৰিবলৈ। আজি তাৰ লগত হৈছে, আজি শুনিবলৈ কিমান বেয়া লাগিছে। আমি এজনী ছোৱালী, আমি এতিয়া শুনি পেলাই ক'তবা যাবলৈ আমাৰ ভয় লাগিব এতিয়া। জাষ্টিচ লাগে, যোনে কৰিছে সিহঁতক মানে বহুত বেয়া মানে চাজা দিবলৈ লাগে আৰু মানে ক্ৰিমিনেল কেইটা ফাঁচী মানে লগাই দিয়ক আৰু মানে এনেকুৱা, যেনেকুৱা কোনো ছোৱালী লোক চাবলৈও সিহঁতে ভয় পায়, কেতিয়াও ভাবিব নোৱাৰে এনেকুৱা আৰু কেতিয়াও উঠিবলৈ, চকু পেলাই চাই পেলাই চাব নোৱাৰে যে ছোৱালী মানুহক চাব বুলি।